Hola amigos. Let's get to know one of the most useful Spanish verbs today, Tener. which means to have. This important verb shows up everywhere. We are now going to go through 6 must-know uses. Examples of how to use in each situation and a quiz at the end. Firstly, let's just quickly look at the present tense conjugation. I have. Yo tengo. You have informal. Tú tienes. He, she and you have formal. Él, ella, usted tiene. We have. Nosotros, nosotras tenemos. You all have. Vosotros, vosotras tenéis. They and you all have formal. Ellos, ellas, ustedes tienen. Okay. Let's start with possessions and how we use it. I have the beach bag. Tengo la bolsa de playa. Tengo la bolsa de playa. I have my sunglasses. Tengo mis gafas de sol. Tengo mis gafas de sol. You have a pretty hat. Tienes un sombrero bonito. Tienes un sombrero bonito. You have got the sunscreen. Tienes el protector solar. Tienes el protector solar. He has an ice cream. Él tiene un helado. Él tiene un helado. She has a beach ball. Ella tiene una pelota de playa. Ella tiene una pelota de playa. We have drinks. Tenemos bebidas. Tenemos bebidas. We have books to read. Tenemos libros para leer. Tenemos libros para leer. You all have a towel. Tenéis una toalla. Tenéis una toalla. You all have a sandwich. Tenéis un bocadillo. Tenéis un bocadillo. They have flip-flops. Tienen chanclas. Tienen chanclas. They have comfy sandals. Tienen sandalias cómodas. Tienen sandalias cómodas. Let's now look at how we talk about age. I am 30 years old. Tengo 30 años. Tengo 30 años. You are 25 years old. Tienes 25 años. Tienes 25 años. He is 40 years old. Él tiene 40 años. Él tiene 40 años. She is 18 years old. Ella tiene 18 años. Ella tiene 18 años. We are 35 years old. Tenemos 35 años. Tenemos 35 años. They are 50 years old. Tienen 50 años. Tienen 50 años. I'm sure you're feeling more confident with this verb and how versatile it is. Now, let's look at how to use it to describe states of being. I am scared. Tengo miedo. I am hungry. Tengo hambre. I am thirsty. Tengo sed. I am cold. Tengo frío. I am hot. Tengo calor. Now, let's move on to describe sickness or symptoms.
I have a toothache. Tengo dolor de dientes. I have a high fever. Tengo fiebre alta. I have allergies. Tengo alergias. I have a cold. Tengo un resfriado. I have fatigue. Tengo fatiga. Next up, we're going to look at how to use this phrase that means to feel like doing something. I feel like eating pizza. Tengo ganas de comer pizza. I feel like going to the beach. Tengo ganas de ir a la playa. I feel like dancing. Tengo ganas de bailar. I feel like traveling. Tengo ganas de viajar. I feel like going out. Tengo ganas de salir. Before we jump into a quick quiz, let's take a moment to see how this verb can be used to describe characteristics. I have freckles. Tengo pecas. I have blonde hair. Tengo el pelo rubio. You have a beard. Tienes barba. You have glasses. Tienes gafas. She has big eyes. Ella tiene los ojos grandes. She has braces. Ella tiene brackets. Okay. Quick quiz to see what you have learned. How do you say I have a beach bag? Tengo una bolsa de playa. How do you say he has an ice cream? Él tiene un helado. How do you say I am 30 years old? Tengo 30 años. How do you say she is 12 years old? Ella tiene 12 años. How do you say I am hungry? Tengo hambre. How do you say we are cold? Tenemos frío. How do you say I have allergies? Tengo alergias. How do you say I have a toothache? Tengo dolor de dientes. How do you say I feel like dancing? Tengo ganas de bailar. How do you say we feel like going out? Tenemos ganas de salir. How do you say I have freckles? Tengo pecas. How do you say he has a beard? Él tiene barba.